Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin avel in kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Chuteng le hiche channel a hi athah nahile channel kithopinan like, subscribe, share jong eina bolpeh uvin. Tun thudang tampi seitalouvin thusim chu ana pan u hitin, ana ngaipan tau hite. Masanglai kho khat na hin nungah melhoi tah khat hi ana umin ahi. Hiche nungah nu chu khosung gollhang ho chun adei thei lheh jengun, chuteng le dongma ding, chuteng le ji dinga dei jong hi mi tampi gollhang hi ana umin ahi. Ahinlah hiche nungah nu hin ajol lamlam chu ana kingaipi jipon, ana noppi jipon ahi. Gollhang ho chu aban aban a chun atry uvin, ajol jiuvin ahile hiche nungah melhoi tah nu chu, hinlah nungah nu chun anoppi jong hi ana umkha naipon ahi. Khosunga hi, amaho khosunga hi gollhang akikhohsah tah khat hi, chuteng le lungkhoh tah khat hi ana umin ahi. Ama chun hiche nungah nu chu ana mukha pon, ama chu, ajeh chu hiche gollhang pa isei pau, akhoh e iti pau hi company mun danga hi um ahijeh chun akhosung uva hitobang nungah melhoi tah um lam chu ana hepha pon ahi. Ahile ama jong hi phat ahung che, ahung che in, hiche akhosung uva chu kin mang ding ahin, aumna a pat na chun hung ding ahin aum tan ahi. Ahile hiche gollhang pa jong chu aumna langa pat na chun akisan, ahile hiche lang akho uva chun hung dinga chun akigon, ama jong ahung tan ahi. Ahung tan ahile ama jong ahung lhung tan akho chu. Akho ahung lhun phat na chun in a hin akisutheng in, anu le apa toh ho toh hin akimuto uvin. Hitichun nilhah ahung hi phat na chun hiche gollhang pa chu kisil dinga hin ache tan ahile, kisil dinga ache chu hiche nungah melhoi tah nu chu twi khai dinga hin ahung tan ahile, twi tengki a hin ana umin, twi bel lentah khat hitoh, chuteng le beng nga twi jong hi apo a, hitia chu twi hi ana kidoh in ahi. Ahile hiche gollhang pa chun amu phat na chun hoi asa val jengin, ahin mu mu chun ama jong chu ading den jengin ahi. Gal a chun ave, ave, ave jengin ave chim thei pon. Hiche nungah nu jong chu atwi poh chu bel ni akop ding ahijeh chun akipat thei tapon. Hiche lai tengki mun a chun twi adoh in apat ding ana nga chu ahi kit in ahi. Ahile hiche gollhang pa jong chun avet vet na ahile twi apat ding nga ahi chu ahet phat chun ama jong ache phei in, ahile hetmosah tah chun atwi pat ding, nungah nun twi pat dinga mi anga ahi jong chu ahet ahin, ahinla kihetmosah tah chun atowel ho chu tingban ho chun aga dah in, twi a chun aga kilhou tan ahile, hiche nungah nu chun hiche gollhang pa koma chun, "He u, ahithei le khatvei nin pat temo, kakipat jou tapoi," atin ahile, hiche gollhang pa chun tot tah koma chun, "Kipat tang o, iti nungah hat lai tah a, hiche ho pou chun kipat lel ham," tin aga dai pai tan ahile, hiche nungah nu jong chun, "Ahipoi, kakipat thei ding le sotna kakipat na kache ding tai, lungset tah in neihung pat temin," atin ahile, hiche gollhang pa jong chun ache phei in apat tan ahi. Apat nin ahile, apat chai phat chun hiche nungah nu jong chu a in lang jon dinga chun ache phei tan ahi. Ahile hiche gollhang pa jong chu kisil mo leu a chun aman chan a chun hiche nungah nu chu ave ave jing tan, hiche nu vang hi keia ding mong mong a hi ana um hinte. Koi tah kidei jongle kikai khen intin, kakingaipi ding, chuteng le ji dinga hi kakisem ding ahi, atin ama chu alunggel a chun akitem tan ahi. Ahile phat ahung che in ama jong akisutheng in, hitichun akisil chai phat chun avon ho akisop, asop chai phat chun ama chu akichai phat chun in lang hi jon dinga hin ache tan ahi. Ahile phat ahung che kit in, nilhah lang hi ahung hitan, anilhah a hiche nungah nu te in a kholai len ding chu angah lel lheh jengin ahi. Ajeh chu hiche nungah nu chu amelhoi val jeh chun amu jouse chun hitia chu ana dei jing ana hin ahi. Hiche gollhang pa jong chun hiche nungah nu te in chu mi hi adong lhi lele tan, kisil a kache le hitobang, hitobang hin nungah melhoi tah khat kamun, alim chu hitobang hitobang hi ahin, hiche a in u chu hoilai ham atin mi adong tan ahile, miho chun aseipeh tauvin ahi. Hiche gollhang pa chun aloi ho adoh chu, aloi ho chun aseipeh tauvin, hiche nungah nu khu jol jong jol da jeng in, ahilou ahile, nang toh nakisuh jum lo ding ahi. Keihon jong ka try soh kei uvin, hinlah khatcha dinga hin anom poi atin ahile, gollhang pa chun, hi kate kate, nangho toh kei neite ham, ken kamel jong hoi a, atin le, bol jong kibol thei a, tin atot chavai in ahile, aloi ho chun, natahsan lou le try tang o, ipi boi ham atipeh un ahile, amaho chun, ka try nge hi dam nasei hih uve le ati. Amaho chu kinem tah le thanom tah chun a in uva hin kholai agaleng tan ahi. Kholai agaleng in ahile, hiche nungah nu chun hope kipe tobang khun, ajeh chu numei chingtah ahi jeh chun, hiche mi pasal kholai leng hung ahile, amaho chun welcome nasatah a hi ana lem ji a, chuteng le cha ho hi asunpeh ji a, ana kihoulimpi jin ahi. Hiche chu, hiche gollhang pa chun aseidoh lou vang a chun, eidei nante, einoppeh nante tia chu ana kinem ten ahin, hinlah hiti chun seidoh deh lou a chun ama kholai aleng jing tan ahi. Phat hung che, hung che in ahile, hiche gollhang pa chu, hiche nungah nu koma chun nilhah seh chun kholai aleng leng jing tan ahile, aloi ho hin akidei hon ngam ahitam ti chu alunggel uvin agingmo tauvin, akidong tutu tauvin ahi. Hinlah hiche gollhang pa chun hiche nungah nu koma chu alungsetna thu chu cheng khat jeng cha jong ana sei kha lou lai ahi. Ahile, ama jong kholai aleng aleng jing tan. Ahinlah, seidoh ding chance chu amu ji pon. A inkote toh jong abang le akihoulim jin, hiti chun jan sot tah tah hi aga tou ji tan ahile, nilhah khat hi, tun lhah vang hi, upai khat kibol a, akisei jeng lou le, hiti ahi, kium um le, jou teng iche phat kah ahi, kijol man lou ding ahi, atin ama chu alunggel a chun akisa lel lheh jeng tan. Ahile ama hi kholai a ache kit tan. Nungah nu chun atil a, ana welcome ji, ana lem ji bang a chun ana lem kit tan ahile, hiche gollhang pa chun lunggel neitah a kholai leng ahi jeh chun, anu le apa alup, chuteng le a u anao te ho alup chan beh chu tou ding, chuteng le che ding teng le koudoh a mun khat na kihoupi ding ti plan hi agon ahin, ahile nungah nu koma chun ahoulim in atou, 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 atou jeng tan ahile jan hi hung sot tan. Nungah nu inkote jong chu a imut na soh gam tan, alum gam tauvin ahi. Ahile nungah nu jong chu a imut soh dan chu ahao, ahao jeng tan. Ahile gollhang pa chun che ding mong mong la ati pon. Ahile hitia chu chance ti ding ham, kihoupina thei chance ahin mu phat na chun, hiche nungah nu koma chun phatah chun asei tan ahi. Boi, thil khat kasei nom ahin, hinlah insunga kasei thei ahipon, ahithei le laichan khun hung thah in, thil khat kasei nom e ati le nungah nu chun, ahipoi he u, nasei nom le lai in sei jeng in, hibang jan sot tah kei kahung potdoh ding ahithei poi. Hijeh chun nasei nom um ahile kiphalam louvin lai mun a hin sei jeng in ati le, hiche gollhang pa chun gasei jeng ding chu nommo asah in, ajeh chu a inkote lum ta jongleu a imut lou lai u ahet lou jeh a chu ama chun asei nom lou ahin, ahile ol ol a chun asei in ama chun, ahipoi nao, jing nilhah teng le ahithei ding le khatvei hung potdoh in lang, hiche lai mun a chun kimuto hitin, seinom khohtah khat kanei e atin ahile nungah nu kom chun asei tan ahile, nungah nu chun, ipi jong nasei got na, tua gasei jeng tangem ati le, gollhang pan, hiche thu ho chu mo sei sei thei ahipoi, hijeh chun hungdoh in kati ahi atin ahile, nungah nu chun, hoiya, kei numei kahin jan a kapotdoh thei dem, kahung potdoh ahile thei lou ding hin, hijeh chun nasei nom le sei jeng kati chu le em atin ahile gollhang pa chun, ahi hi e, kathusei phaten ngai in lang, katot ahipoi, serious tah a kasei ahi, kalunggel nakoma kasei nom hi akhoh behseh jeng in, hijeh chun jing nilhah teng le hiche lai mun na chun hung in lang, tin le kasei got chu kasei ding ahi atin ahile, nungah nu chun anuisan in, ahile gollhang pa chun akipatdoh in ache tan ahi. Nungah nu chun ana mangpha tan atin, mangpha kithot to hon in ahile, gollhang pa achedoh phat chun aman kot akha in, alupna akijot tan Ana gollhang pa chu in ahin khel a pat a chun atha anom behseh jengin, alungsetna thu aseidoh lou vanga chun, alungsetna thu seina thei dinga ahung doh dinga ahin kikou, ahin kisei tah jeh chun ama chu alunggel chu anom lha jeng tan ahile, ama jong chu mailhai sel a chun a in lang chu ajonin alunggel a akichep akichep ahile, a in alhun lam jong aheman pon, a in alhun phat chun kot ahongin alupna chu akijotnin ama jong alunggel a chun akichemin alunggel chu akisalel lheh jeng tan ahi. Ajeh chu ajing nilhah le kimuto ding, alungset thu sei ding dan ho chu agelin ama chu alungkim lheh jeng tan, ijong chu a imu vah thei tapon ahi. Ahile phat ahung chen, jan ahung kichaiyin, jingkho ahung vah kit tai. Jingkho ahung vah in, ama jong chun nilhah kah lhah ngah lel lheh jeng tan. Nungah nu te ana ga kholai len kit ding jong chu, anilhah masa a ahung doh dinga amun ho seipeh a, ngamtin gache a, akihou lele kit sang chun tin nilhah chu direct nge chun angah in ama chun pung ho hi ave in, pung ho hi chalmo asa lheh jeng tan ahi. Ajeh chu nilhah tengle adei pen, alungset pen ti ding ham, nu toh kimuto alungsetna thu asei ding bou chu alunggel a chun kisabuiyin, nilhah jong chu angah jou tapon ahi. Ahile aman abol thei thei chu abolin, nilhah chu angah angah jeng tan ahile, nilhah hi ahung hitan ahi. Nilhah ahung hitan ama jong smart thetna chun akisem tan, nu nam thei thei akinu namin, a smart thei topna chun akisemin, hiche lai hung doh in atina mun lang chu ajon tan, aman jong hiche lai akoudohna mun alhun phat chun ama chun hiche lai chun atouvin, aga sei ding dan, alungset thu aga sei ding dan ho chu alunggel chun akichuh chuh jeng tan ahi. Ahile aman jong angah angah jeng tan, nungah nu la ahung mong mong pon. Phat hi ache ache jeng tan, ahile jan jong asot thim tan, nungah nu chu la ahung mong mong pon. Ahile ama chu iti dan a jan lhah kikou a hung lou ham atin ama alunggel aboi lheh tan. Angah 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 jeng vang a chun nungah nu hung deh lou phat na chun ama chu hiche lai mun a pat na chun a in lang jon ding chun akile in, a in lang hi alhung kit tan ahi. Ahile phat ahung che ahung che in, jan ahung kichai in jingkho ahung vah kit tan. Hiche gollhang pa chun hiche nungah nu chu akou a ahung lou jeh chun a in u la aga phanom pon, alunggel a anopmo nilhum jeng in ahi. Ipi hile nilhah tengle a in uva kikholai leng kit in tin, chuteng le ipi jeh a hung lou ham ti ho chu kidong tante atin aman jong nilhah chu angah kit tan ahi. Phat ahung che ahung che in nilhah hi ahung hi kit tai. Nilhah ahung hi in ama jong hiche nungah nu te in lang a chun kholai leng ding a chun ache kit tan ahi. Kholai leng ding a ache ahile nungah nu jong chun atil a ana lem ji bang a chun ana lem in cha ho hi asunpeh in phatah chun hitichun ana welcome in ahi. Ahinlah hiche gollhang pa chu amu ne kisuhmang tapon, ajeh chu nilhah a akou a ahung lou jeh chun. Ahile hiche gollhang pa chun alunggel khat na chu aga gel dan a chu, hiche nungah nu hin boina neo neo anei hin tin, kidong le kidoh teng le eiseipeh tante ati chu akinepna ahin. Ahile phat hi ache ache jeng in jan hi ahung sot thim kit tan. Ahile nungah nu koma chun a inkote, nungah nu inkote chu a imut gam phat chun nungah nu koma chun, ipi dinga jan lhah a kingah ngah jeng a nahung lou ham atin adong tan. Ipi boina nanei ham atin gollhang pa chun nungah nu chu adong tan ahile, ima boina kanei deh poi, jan ahi jeh chun kavah doh nom poi, kei jan a kavah le ji poi atin ahile, gollhang pa chu alunghang behseh jeng, agel toh ana bah lou jeh chun, ajeh chu hiche nungah nu chu hung tei inte, boina anei lou nana le ti chu agel ahin, boina thupi tah chuteng le boina khoh tah anei jeh a hung lou hinte tia ana kinepna chu ana hitapon. Hiche nungah nu chun bailam thetna, jan a iti kahung vahdoh le ham atin asei chu, hiche gollhang pa chu alunghang pai jeng in, ajeh chu hiche gollhang pa chu lungchom chuteng le kikhohsah tah mi ahi jeh chun. Hinlah hiche nungah nu koma chu aseipeh kit tan. Nungah nu koma chun, boina nanei lou nana le nahung mo ham, kei khovah deh chan a hiche lai kaseina mun a kingah a, genthei tah a thousi vaisi lah a kitou a, nang imacha boina nei le hela, kathusei gel khoh le hela, nahung da jeng chu nommo kasa lheh e, atin. Jing nilhah teng le kana nga kit ding ahin, nahung teitei ding ahi. Chua chun hung lou ahilou vang phalou ding ahi, atin. Gollhangpa chu lungphamo tah chun a in uva pat chun akile tai. Ahile phat hi hung che, hung che in ajing nikho ahung hi kit tai. Ajing nikho ahung hin, ahile hiche gollhangpa chun nilhah hi angah lel lheh kit tan. Tun lhah hi hung mong mong tante, atin. Ama chu kinem tah chun, ahile nilhah hi ahung hi kit phat na hin, ama akisem in, nunam thei thei kinunam in, akisem tup chet in smart thet na chun aga ngah kit tan ahi. Ahile aga ngah kit tan, ama jong atouvin angah ngah jeng in ahile, hiche nungah nu chu la hung kit mong mong tapon. Ama alunghang val jeng tan. Ipi le kathusei hi ngai hen lang, hung phot phot le pha ding ahin. Atua kathusei donse louva akoi hi einoise ahi ti hin akilah tan ahi. Koi kilungset, koi kingailut man lah chun, hiche gollhangpa chu alungthim chu ahung se tan ahi. Ipi agel mong mong a, ijeh a eise louva, nilhah masa a kisei a, kikou a, kingah a, hung louva, kiche kit na, kisei kit na, tun lhah, tuchan a hung dih lou, atin gollhangpa chu alunghang lheh jeng tan ahi. Gollhangpa chun agel agel le lunggel khat ahin nei tan. Hitia hi kikou tho dot dot le ahung lou ding ahi ti hi ahet phat hin aman jong plan khat hi agong tan. Hiche nungah nu koma chun ajing nilhah hin ache kit in, apha dan dan a chun hiche akou kou ji pa chu, akou doh got le le pa chu anga tan, aman jong. Hitichun aphatah dan a chun kholai hi aleng leng jeng tan ahi. Ahile nungah nu jong chun, hiche vang hin eikou doh got lou tante, atin aman lungmong lhamong chun aumin. Ahile gollhangpa chun alunggel a chun lunggel phalou tah khat hi ana nei tan, hiche chu nungah nun ahepha pon. Hitichun kholai chu aleng aleng jengin, phat jong hung che hung che in, ahile nilhah khat hi akhosung uva hi hiche kin khat hi aum tan, ahile hiche gollhangpa chun hiche nungah nu koma chu, tun lhah teng le kahung ding ahin, kin a nana che lou ding ahi, atin nem heu cha chun asei tan ahile, nungah nu chun, henge, akhoh ahe, ka inkote se che diu ahin, kei in ngah takop in ana um tange, atin. Nungah nu chun hiche gollhangpa chu setgel dinga chu agel lou ahi. Hijeh chun nungah nu chun a inkote sese chu asol tan, ahile achang a hin atouvin, hiche gollhangpa chu angah tan ahi. Ahile atou atou ahile jan hi ahung sot thim tan, ahile hiche gollhangpa chu ahung tan ahi. Kot ahin kiuvin, ahile nungah nu chun aga honpeh in, hitichun akihoulim kihoulim lhonin, hiche gollhangpa plan ana gon ana gon chu phat kijen pet cha chu ahin mu tan ahi. Ahile a inkote khatcha aum tapon, ama jong hiche nungah nu chu ajol tho ajol tho le anop lou phat chun hiche nungah nu chu asuse tan ahi. Asusen, asuhset chai phat in, hiche gollhangpa chun adalha tan, ache tan ahile, anunga hi, hiche nungah nu hi akigel akigel le akideimo val jengin, aka toh lung hi ana val jengin, ajeh chu nungah nu hin mi phatah a hi ana het ahin, hinlah hiche nilhah a chun agel lou lam beh a thil aso jeng chu nungah nu chu ama jong chu akigel le akideimo val in, hiche phat na chun akap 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 jengin, a inkote la hung vah pon. Hiche phat na chun nungah nu chun alungnat behseh jeng phat chun upai dang anei tapon. Insunga chu akimai le akimai le ahile, bongkhao khat hi akimai doh in, hiche bongkhao chu akichai in, a room sunga chun inchung lang chun khao chu akhit in, touna ho hi alan, ama chu khao chun alol asuto in, akikhai lih tan ahi. Ajeh chu numeinu jong chu iga kichan le hahsa mong mong thil khat hi tho ahi. Ajeh chu hiche nungah nu chu numei chingtah le, chuteng le numei kitup tah, jan kiti a vahdoh lou, mi phatah ahi jeh a chu, hijan gei ato chu agel le lungna behseh a, upai dang hetlou phat na chu ana kikhai lih jeng a dan chu ana hin ahi. Ahile a inkote hi ahung tauvin, ahung phat na chun kot hi akihong san nom in, alut leu, achanu chu in a, insung ho chu avet le aumlou phat chun, ama jong alungdong un, akou le ahou le ahou tapon. Hiche phat na chun hiche nungah nu room sung lang chu aga vet le ana kikhai lih tan ahi. Ahile inkote jong chu alungdong behseh jeng un, alungna behseh jeng un, kati cha chun akap kap jeng tauvin ahile, khosung mi ho hin akithopi uvin, ahet phat uva chun akithopi uvin tichun athilong hon chu avuidoh tauvin ahi. A insung hon chu lungnat lhaset kanan abup jeng tan ahi. Ahile phat hung che hung che in hiche pasalpa hon chu nungahnu lhagao chun ahin bolchah pan tan ahi. Ajeh chu lungnat tah a nungahnu chu asuh lhasetna, nungahnu jong ama le ama kithat hijongle hiche gollhangpa jeh a kithat ahi jeh a chun hiche gollhangpa chu asun ajan hin asuboi pan tan ahi. Jan jongle imu thei alha tapon, ajat jat gimnei tahtah chun abolin, a eng eng a chun abolin, abang le akimusah jin, hitichun gollhangpa hon chu angoldoh gui jeng tan ahi. Nungahnu chun abang le thisan kai let lut, abang le mit kang keu chun amasang ho a po ahung um jin, na jong tong thei talou, chuteng le jan jong imu talou tah chu um um phat chun gollhangpa hon chu ahung nadoh tan, anatdoh jou nunga jong hi hiche nungahnu lhagao hin hitia chu a eng bol a eng bol a, alhep alhep ma tia chu kichat um tahtah, imu jong imu theilou, lum jong lum theilou tia chu ajat jat na hin nungahnu lhagao hin abolin ahile hiche gollhangpa hon chun athoh lel val jeng tan ahile asun ajan a nungahnun hitia chu abol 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 jeng phat na chun hiche gollhangpa hon chu alel val tan, anatdoh ahile hitichun asun ajan a kichat hinkho aman aman jeng phat chun ama jong anatna toh ahile ama jong chu ana thi tan ahi. Hitichun athusim jong chu ahung kichai tai. Golte ho, hiche lai thusim a iga sei u chu gel leu hen. Hiche nungahnu chu numei chingtah chuteng le numei kitup tah ahin, pasalpa jeh a hin tia chu ahinkho jong achan a, chuteng le pasalpa hinkho jong athi nunga jong alah thotho ahi. Golte ho, tuni thusim isei u chu hichan chun ana chai tau hitin, na ngainom ahile naloi ho ana thot son son in lang, chuteng le hiche channel a athah nahile masanga ina sei bang uvin subscribe, like, share jong eina bolpeh uvin. Aban hi thusim dang dang a next video teng ana kimuto kit tau hite. I umna cheh uvin damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.